Shalom, dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ le le geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ April ha pa 8 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 29 ka nehˉ 11, Yawˇbaˆ liꞈ 29 ka nehˉ 11. Ngaˬ htaꞈ mawˬ ve chaw leh ngaˬ ve tawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve chaw hk'a peu-eˬ, ngaˬ te taˍ peuˬ ve daꞈ ve kanˉ awˬ lawn k'oˆ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Hkawˉ cawˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ yonˍ taˍ ve, haꞈ yuˬ taˍ ve, yonˍ hk'aˇ haꞈ yuˬ hk'aˇ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, ngaˬ hui yaˇ paw la ve teˇ yanˇ, yaˇ paˍ paw la k'o, ngaˬ hui yawˇ awˬ e htaꞈ tiˇ caˍ piˇ ve g'aˆ lehˬ, g'aˆ ma haˉ g'a hpehꞈ piˇ leh, yaˇ miˇ paw la k'o, awˬ e htaꞈ tiˇ caˍ piˇ ve g'aˆ lehˬ, g'aˆ hpfuh k'aˍ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ miˇ paw la htaˇ g'aˆ hpfuh k'aˍ maˇ tiˇ caˍ k'o, yaˇ miˇ chi ve awˬ hk'a leh uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw haˉ hkawˉ maˇ cawˬ ve pa taw, chaw haˉ maˇ g'a maˆ puiˉ leh awˬ hpawˇ maˇ g'a la tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, yaˇ hawˉ hk'aˆ teˇ hpaˍ kaꞈ le, g'aˆ ma haˉ dawˆ caˍ piˇ-a ve maˇ heˆ k'o, yaˇ miˇ haˉ hkawˉ maˇ cawˬ leh shu maˇ haꞈ leh yehˬ k'a maˇ g'a la tehꞈ k'oˆ ve, chi ve awˬ hk'a leh chaw mawˇ hkawˇ mehˍ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ heˆ. Awˬ tehˬ ve kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ, maˇ heˆ ve kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi k'o, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ chi hkawˉ cawˬ ve, haꞈ hkawˉ cawˬ ve, shu haꞈ ve, shu taˍ uiˍ ve, shu yawˆ yan ve, shu haꞈ piˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, awˬ hk'a leh shu taˍ uiˍ ve, yawˆ yan ve, chi pa taw leh k'ai ve laˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le, chi celebrity ne cele k'oˆ laˇ k'o, awˬ meh bvuhˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh k'o, teˇ geh awˬ ha huˉ htawꞈ-a gaˇ ve, mawˬ-a laˇ k'o, caˇ tuˬ caˍ piˇ-a gaˇ ve, ngaˬ hui taˍ uiˍ ve, yawˆ yan ve, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ k'o, laꞈ k'awꞈ caˉ-a gaˇ ve le, teˇ ceuˬ ceuˬ tanˇ piˇ-a gaˇ ve k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma hk'aw cawˬ taˍ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw gaˇ ve nyi ma chi cawˬ la le k'oˆ chi ve, Laˇ huˍ hkawˇ hkawˉ k'oˆ ve k'o, yaꞈ le haꞈ hkawˉ k'oˆ k'oˆ loˬ naˉ ne le, hkawˉ cawˬ ve k'o, chi hk'e te cawˬ la ve k'oˆ ve chaw, aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ hk'aw yawˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ cawˬ la ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ lu diˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw, chi hk'e chaw haꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 29 ka nehˉ 11 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le, Ngaˬ htaꞈ mawˬ ve chaw leh ngaˬ ve tawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve chaw hk'a peu-eˬ, awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve mehˆ hpfuhˇ g'a mawˬ ve k'o, ngaˬ te taˍ ve daꞈ ve kanˉ awˬ lawn k'oˆ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve mehˆ hpfuhˇ g'a mawˬ-a ve ceh kaꞈ ca k'oˆ-a leh maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ awˬ lawn hk'a biˇ cawˬ tawˆ la ve ceh. Oˇ ve chaw daꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve, oˇ ve chaw awˬ hkawˉ hpehꞈ ve, haꞈ hkawˉ hpehꞈ, haꞈ hkawˉ k'oˆ-a k'oˆ loˬ naˉ ne le. A shu kaꞈ k'oˆ-a gaˇ ve, Yawˇbaˆ mawˬ-a laˇ k'o, Yawˇbaˆ awˬ lawn k'oˆ-a gaˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 29, ka nehˉ 12 te leh 17 hk'a gaˬ ngaˬ hui g'aw nyi piˇ-a ve teˇ yanˇ naˇ, aˬ htoꞈ pa taw Yawˇbaˆ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ leh Yawˇbaˆ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ g'a mawˬ-a k'o, chaw teˇ hpaˍ chaw ca k'oˆ maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ Yawˇbaˆ htaꞈ haꞈ ve le tehꞈ k'o, Yawˇbaˆ chaw haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve, awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ-a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hteˇ g'a g'aw k'o, haˍ g'awˇ ve chaw kuˬ hawˬ ve teˇ yanˇ ngaˬ yawˇ hui htaꞈ ga piˇ ve yoˬ ceˇ. Yawˇbaˆ chi le, g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ ve yaˇ cuˬ shi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ ga piˇ ve yoˬ ceˇ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ gawˇ lehˬ g'a chehˇ tuˬ ga piˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ tiˉ te ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ mehˆ cuˉ paˍ ve mehˆ shiˍ hpehꞈ leh hkuiˉ k'awꞈ paˍ ve hkui sheh hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ haˍ g'awˇ ve chaw hui ve awˬ pa hk'e hpehꞈ leh, dawˇ haˍ chehˇ ve hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ haiˬ ve chaw hui ve kanˇ paˆ htaꞈ te luˬ piˇ leh, yawˇ hui awˬ hawˉ lo g'a hkanˍ chehˇ ve chaw hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Chi Yawˇbaˆ te ve kanˉ, shu tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, shu haˍ g'awˇ chehˇ ve, shu dawˇ teuꞈ chehˇ ve, shu loˍ chehˇ cuˇ chehˇ ve htaꞈ mawˬ htaˇ, maˇ mawˬ pawehˇ maˇ te le. Yawˇbaˆ chi awˬ to pui hk'a dehꞈ k'ai leh k'ai leh ga piˇ ve le. Mehˆ cuˉ paˍ teˇ hpaˍ ve mehˆ shiˍ hpehꞈ leh hkui k'awꞈ paˍ teˇ hpaˍ ve hkui sheh ceˇ. Mehˆ maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ mehˆ mawˬ-a ve chaw hk'e le awˬ bon g'a tuˬ yawˇ te piˇ ve, hkui sheh maˇ daꞈ leh k'ai maˇ gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hkui sheh daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ehˍ k'ai gaˬ laˬ gaˬ tuˬ awˬ pon yawˇ te piˇ ve k'oˆ k'o, ca k'oˆ leh maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ Yawˇbaˆ chi awˬ hk'aw leh shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, maˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ ve le. မျက်နှာမြင် ချစ်ပါစေ၊ အသံကြား သနားပါစေ. Awˬ hkawˇ g'a kaˇ k'oˆ kaꞈ, ha k'aˉ ve nyi ma cawˬ piˇ, mehˆ hpfuhˇ mawˬ k'oˆ kaꞈ haꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ g'a piˇ-oˆ k'oˆ ve chi hk'e le ve awˬ hoꞈ awˬ han k'oˆ ve chi, a hk'aˬ hk'e ve pa taw g'a ve le, yawˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw g'a ve yoˬ. K'o, chi teˇ hpaˍ k'oˆ chaw laˇ laiˉ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. G'a te yuˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ haꞈ hkawˉ maˇ heˆ laˇ, haꞈ hkawˉ laˇ maˇ heˆ k'o, hkawˉ la shu haꞈ laˇ ve, shu taˍ uiˍ laˇ ve, shu yawˆ yan laˇ ve, shu a yeˇ taˍ laˇ ve htaꞈ tanˬ leh, shu ve nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ hoˆ zuhˇ g'a leh, shu ve mawꞈ k'aw meuˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui loꞈ-e gaˇ ve k'o, teˇ maˬ loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ na g'a piˇ leh ga piˇ ve chaw nawˬ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yawˇbaˆ lehˬ chi hk'e te ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co-e hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve mawꞈ k'aw, ngaˬ hui ve bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ ca k'oˆ leh kaꞈ maˇ peuˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ yawˇ yaꞈ k'aw k'ai htaˇ, yawˇ taˇ kaꞈ te k'ai htaˇ, naˬ chehˇ ve, loˍ chehˇ ve, ga piˇ tuˬ loˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ mawˬ htaˇ, maˇ veh k'ai maˇ jaw k'ai leh chaw oˇ ve teˇ g'aˇ a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, yawˇ te g'a ve hk'e yawˇ te ve, maˇ te g'a k'o te puiˉ ve chaw htaꞈ aꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a lehˬ ga piˇ ve pa taw leh, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui ca k'oˆ leh maˇ peuˬ hpehꞈ chehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve k'o, nawˬ lehˬ shu haꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ 18:22 awˬ hk'aw lo kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ hawˇ baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ piˇ-aˉ, oˇ hk'e te-a leh nawˬ ngaˬ hk'aˇ suh laˇ-oˆ tehꞈ kuˬ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ hawˇ baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ laꞈ sha laꞈ mehˍ awˬ paˇ awˬ ku lo ngaˬ hui ga laˇ tuˬ ve htaꞈ loˍ chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ga piˇ ve lehˬ, nawˬ ve yehˬ hko pa la ko taˍ ve hk'e le yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ a yeˇ maˇ taˍ ve lehˬ, nawˬ lehˬ ko taˍ ve hko pa la htaꞈ hpaˆ baˬ chehˇ ve hk'e le yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ga piˇ ve pa taw, nawˬ awˬ paˇ awˬ ku yawˇ hui chehˇ taˍ ve lehˬ, teˇ chiˉ kaꞈ nawˬ awˬ pon kawˆ tuˬ maˇ cawˬ leh, nawˬ awˬ pon yawˇ hui huˉ yeˬ chehˇ tuˬ ve. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh, chaw chi ma k'awˇ ma haꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a gaˇ k'o, chaw chi ma ma loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ te piˇ g'a chehˇ ve chaw g'a hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, chaw maˇ maˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve htaꞈ nawˬ g'a te tuˬ yoˬ. Nawˬ awˬ pon ceh tiˉ nawˬ ca ve, nawˬ awˬ pon ceh tiˉ nawˬ te ve maˇ heˆ. Awˬ nu chaw teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve htaꞈ nawˬ g'a te piˇ tuˬ yoˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ ka nehˉ 7 maˬ awˬ hk'aw lo, Daˍviˆ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ leh Daˍviˆ htaꞈ shiˍ veu laˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ loꞈ la, Heˍbronˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ca haꞈ yuˬ la ve yaˇ miˇ ma awˬ moˍ lonˉ kaꞈ hk'aˬ htawnˍ ma k'oˆ le. Sawˉluꞈ awˬ hinˉ awˬ hinˉ tiˇ pehˍ ve, Daˍviˆ awˬ meunˍ awˬ meunˍ tiˇ pehˍ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ lehˬ, yawˇ hui htaꞈ Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ ve caˇ ve caˇ paˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo ponˬ laˇ ve pa taw, Sawˉluꞈ aꞈ kaꞈ awˬ hinˉ awˬ hinˉ k'oˆ leh chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ, leuˉ leh yawˇ hui kawˆ jehˇ ve, 40 nyi 40 haˉ kuˬ hkehˍ laˇ ve pa taw, a shu kaꞈ kawˆ jehˇ ve kawˆ chehˇ ve Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ tiˇ pehˍ g'a ve pa taw, Daˍviˆ aꞈ k'o awˬ meunˍ awˬ meunˍ tiˇ pehˍ g'a ve tehꞈ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw Daˍviˆ htaꞈ awˬ meunˍ awˬ meunˍ tiˇ pehˍ ve tehꞈ yawˇ hui mawꞈ k'aw hk'aw lo k'oˆ le k'o, yawˇ hui te maˇ g'a ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ Daˍviˆ te piˇ a ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ chaw chi ma ma pawˇ leh te maˇ g'a ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ nawˬ te piˇ a k'o, teˇ hk'aˆ teˇ lawˬ pawˇ leh te maˇ g'a ve kanˉ htaꞈ nawˬ te piˇ a k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ te maˇ g'a ve kanˉ htaꞈ nawˬ te piˇ a k'o, Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ pawˇ daꞈ leh te maˇ g'a ve kanˉ htaꞈ nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ te g'a ve te piˇ a k'o, nawˬ k'oˆ ve chaw, chaw chi ma ve awˬ pon chiˇ mvuh tuˬ ve, henˇ yuˬ tuˬ ve, g'aˇ peu tuˬ ve chehˇ kuiˬ lo nawˬ gaˬ e tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, shu chaw maˇ maˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve htaꞈ nawˬ te piˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, Daˍviˆ htaꞈ awˬ meunˍ awˬ meunˍ g'aˇ tiˇ pehˍ g'a ve k'oˆ leh taˍ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve k'oˆ ve chaw, Daˍviˆ te piˇ ve kanˉ lehˬ, Sawˉluꞈ te ve kanˉ aꞈ kehˉ uiˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ chaw chi ma k'awˇ ma awˬ pon awˬ bon cawˬ ve kanˉ htaꞈ te piˇ g'a tuˬ, oˇ hk'e k'o nawˬ ngaˬ hui lehˬ hkawˉ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ haꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, teˇ nyi le le Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga piˇ g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chehˇ haˍ chehˇ ve, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve, neˇ geh chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ htaꞈ gu na-e piˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi le ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a le te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e le, shu ve dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ vuiˬ htaꞈ g'a ga pfuhˇ g'a ga taˆ leh ponˬ piˇ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui shu ve awˬ vuiˬ htaꞈ ga pfuhˇ ga taˆ leh ponˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ bon htaꞈ shu maˇ leunˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ leh chiˇ mvuh chehˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi chaw moˍ chaw cuˉ awˬ kaˬ lo loꞈ-e gaˬ ve chaw hpehꞈ-aw laˇ. Maˇ hkawˇ k'oˆ k'o, လူတော် တိုးနိုင်ပြီလား, လူတော် မတိုးနိုင်သေးဘူးလား. Chaw moˍ chaw cuˉ awˬ kaˬ lo nawˬ beuˆ loꞈ-e gaˬ-oˬ laˇ. Chaw moˍ chaw cuˉ awˬ kaˬ lo nawˬ loꞈ-e maˇ gaˬ laˇ. Yaˇ fiˍ yaˇ maˆ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, chaw moˍ chaw cuˉ aꞈ taˇ k'oˆ sheˍ. A shu yawˇ ve miˇ yaˇ yehˬ k'a yaˇ ceh mehˆ hpfuhˇ tawˍ tuˬ kaꞈ haˍ chehˇ ve, oˇ hk'e ve teˇ g'aˇ geh lo chaw chi ma taˍ uiˍ yawˆ yan laˇ ve, chiˇ mvuh laˇ ve, haꞈ laˇ ve hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ le. Chaw moˍ chaw cuˉ awˬ kaˬ lo nawˬ loꞈ-e gaˬ ve, nawˬ huˉ yeˬ g'a ve k'oˆ ve chaw, nawˬ shu awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te piˇ g'a taˍ ve pa taw, shu nawˬ htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ laˇ ve pa taw nawˬ g'a ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yawˇbaˆ kaꞈ le, yawˇ yaw ve tawˇ hkawˇ yawˇ gaˬ laˇ ve teˇ naˇ shu yawˇ awˬ lawn ca k'oˆ leh maˇ peuˬ k'oˆ cawˬ, yawˇ te-a ve daꞈ ve kanˉ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ yawˇ awˬ pon haꞈ hkawˇ hkawˇ hk'a shuˍ hpehꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve hk'e, hk'aw gaˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ shu haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'o, nawˬ lehˬ nawˬ hk'aˇ nawˬ ca, nawˬ hk'aˇ nawˬ g'a leh nawˬ hk'aˇ nawˬ cheuˬ chehˇ ve chaw maˇ hpehꞈ. Nawˬ lehˬ shu awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ awˬ pon yawˇ a shaꞈ maˇ teꞈ, chaw chi ma ma awˬ pon yawˇ a shaꞈ teꞈ ve hk'e, nawˬ awˬ to shiˍ ve puiˉ ve cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ chaw chi ma awˬ pon awˬ bon cawˬ kuiˬ lo nawˬ yehˇ chehˇ ve k'o, nawˬ lehˬ chaw chi ma k'awˇ ma taˍ uiˍ yawˆ yan laˇ ve haꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve hkawˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw chi ma k'awˇ ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo haꞈ hkawˇ cawˬ leh shu haꞈ ve taˍ uiˍ ve yawˆ yan ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ lehˬ, yawˇ hk'aw yawˇ g'a ve maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ piˇ leh g'a te taˍ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ hkawˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw ba G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi le teˇ haˉ le ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ. Ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo chehˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve, ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ kaꞈ zuhꞈ muiˉ maˇ jo leh, ngaˬ hui geh lo gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˬ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw teˇ nyi peuˬ teˇ nyi a shaꞈ g'a teꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi kaꞈ daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw, ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ hk'aw g'a nawˇ la peuˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ kanˉ awˬ hk'aw lo te chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ pon nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui Yawˇbaˆ lehˬ, yawˇ k'oˆ ve yaw ve leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi leh shu caˇ k'oˆ maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, shu caˇ k'aoˍ maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve htaꞈ yawˇ te taˉ ve htaꞈ pa taw shu haꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ haꞈ hkawˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ, shu haꞈ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve hkawˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ la g'a ve maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve te piˇ chehˇ htaˇ, shu awˬ bon htaꞈ maˇ leuˆ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve hk'e, kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ chaw hk'a peu-eˬ te maˇ g'a kaꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ te g'a tuˬ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ pon ceh a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ leh, chaw chi ma awˬ pon awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'aw kuiˬ naˬ kuiˬ awˬ suhˍ sheˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve awˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a po hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve hk'e ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh coˇ caˇ leh chiˇ aꞈ leh kanˉ te ve teˇ yanˇ, kanˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ uiˍ la daꞈ la ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ na-e la tuˬ awˬ pon awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, awˬ lawn laiˉ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˬ lo yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve awˬ lawn leh a shu yawˇ ve a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ lawn, hpu shi mawˇ jeˬ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ pon shoꞈ shoꞈ shaꞈ shaꞈ peuˬ peuˬ taˇ taˆ hpehꞈ leh, kanˉ kiˬ kanˉ monˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ leh yonˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ, teˇ ceuˬ le le htaꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ chaw mawˇ loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ-oˆ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha caˍ laˇ taw laˇ ve awˬ bon htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma nyi ma teˇ geh nyi ma sha hpawˇ cawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve pa taw, hk'aˬ te ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la leh g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ shinˉ awˬ kan laꞈ shawˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ i leh uiˍ la chehˇ ve teˇ hpaˍ hk'oˆ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ caˇ chehˇ henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, kanˉ awˬ hk'aw lo g'a te chehˇ taˍ peuˬ ve teˇ hpaˍ geh lo htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ teˇ geh chehˇ laˇ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha geh lo cawˬ ve daꞈ piˇ ve awˬ bon shinˉ piˇ laˇ ve hk'aw lo daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ na, ngaˬ hui maˇ mawˬ, ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma k'oˆ ve yaw ve te ve dawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ pon maˇ heˆ leh G'uiˬsha awˬ pon hpehꞈ ve hk'e G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ leh, mehˉ k'ai ve co ha teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ-oˆ. Ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ lawˬ hkawˉ ve yoˬ, G'uiˬsha-oˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.